Lamso websong jara Tripura Police ni tikiwi list kokjak rok borokni bagui o jaga o interview rinani bagui saklai rijaka roll number sabo sabo list kogui faikha o jaga interview ni bagui sabo sabo ningjaka o jaga list kogui haikhe naidi Tripura Police constable ni chwra tei bwrwi twlangjakmani je sujakmani 20 tarik 10 mas 2022 je sujaknai rok vacancies 1000 post aporo je sujaknai rok borokni list kogui interview ni bagui ringjaka o jaga jara jara list kokjak rokni o jaga interview rinani bagui ready tongdi interview ni bagui abo nokoli faikha o list wngkha interview ni bagui nokorka jara oro list tongnai borok interview ma rwnai jara oro list kwrwi borok interview ma rwya hwnkhe asukno haino hai jotono no hambai।